Oke, kita boleh mulakan hari ini kuliah hadis. Muka surat 319, hadis nombor 85 ya. Oke, siapa nak baca silakan. Nak buka mic ya. 85. Sekejap. Oke, silakan. Okey. Okey, clear. Baik, saya masuk dulu. Ya, hadis ini ya diriwayatkan oleh Imam Muslim, yang mana dikatakan Abi Amr Sufyan bin Abdullah. Dia bertanya kepada Rasulullah, yaitu satu perkataan. Dia kata, wahai Rasulullah, ucapkanlah dalam agama Islam yang tidak aku bertanya lagi tentangnya kepada seseorang selain daripada engkau. Lalu Rasul mengatakan kalimah pendek, Qul amantu billahi sumastaqim. Ya, katakanlah, aku beriman dengan Allah, kemudian istiqomahlah, yakni berlaku lurus. Ya, kalau kita tengok pada perkataan hanya sekadar amantu billah sumastaqim, lelaki ini mengatakan aku tak akan bertanya lagi perkataan kepada seseorang selain daripadamu. Nah, menunjukkan bahawa setelah mengatakan beriman dengan Allah dan berlaku lurus, artinya ya, dia tidak akan goyah daripada pendiriannya sebagai orang yang beriman dengan Allah. Bila dah puncaknya sudah dipegang, yaitu iman kepada Allah dah dipegang, sudah tentulah apa yang dititahkan oleh Allah dengan sendirinya dia akan ikut dan patuh. Ya, bukan secara zahir kita kata, cukuplah kita beriman dengan Allah dan istiqamah, tapi kita tidak memahami ya bahawa besarnya kata-kata ini. Macam kata-kata la ilaha illallah, ringan disebut, ya, ringan ya dipahami maknanya, tapi ya, dalam segi praktik ya, perbuatan kita, ya, banyak kita telah menyimpang daripada apa yang dikatakan la ilaha illallah. Ya, samalah dengan istiqamah. Ya, bila dikatakan beriman dengan Allah, artinya dia akan terus dia mengikuti apa yang dititahkan oleh Allah. Itu yang dikatakan ya isum mastaqim, yakni beristiqomah. Baik, sambung kandungan hadis. Dengan hadis akan menentukan suatu pernikahan yang di dalamnya tercakup berbagai macam kebaikan. Bagi orang yang tidak tahu tentang pernikahan, tidaklah menanyakan hal itu kepada orang yang mengetahui. Baik menjadi akan contoh yang berbahaya. Apabila nanti
jadi dalam yang kita katakan tadi, walaupun perkataan itu kecil saja, yaitu dikatakan amantu billah sumastaqim, tapi sebenarnya ialah mencakup keseluruhan kebaikan ataupun kebajikan. Sebab itu kalau orang yang tidak faham kata-kata singkat begitu, maka hendaklah ditanya kepada orang yang lebih mengetahui, supaya tahu apa maksud kandungan itu. Khawatir nanti dipahamkan salah pengertian. Kadang ada kata-kata juga bahasa kita bila dipahami oleh orang awam, dia akan mengatakan sesuatu yang menyesatkan. Contohnya kita kata bila dah pandai solat, tak payah kita solat. Artinya dah pandai solat, tak payah solat. Jadi orang awam memahami kita tak melakukan solat sebab kita dah pandai, jadi tak payah melakukan solat. Itu tafsiran orang awam. Sedangkan pengertian dia, kalau kita tahu solat, artinya solat itu bukan suatu yang payah, yang susah. Yang susah ni kepada mereka yang tak tahu solat, tak tahu bacaan solat, itu susahlah bagi mereka nak melakukan solat. Orang yang tahu atau faham, tahu baca-bacaannya, tahu rukun-rukunnya, bagi dia solat itu satu yang mudah. Jadi pahaman macam ni, kalau kita katakan kepada orang awam, dia akan mentafsirkan, oh dia tu tak solat. Dia kata bila dah pandai solat, dia tak payah solat. Jadi pahaman mereka apa? Tak kerjakan solat. Itu salah. Macam itulah bahasa-bahasa macam tu. Samalah dengan hadis-hadis, kadang ada bahasa yang begitu ringkas. Tapi dalam ringkas itu dia mencakupi keseluruhan. Sama dengan ayat Quran mengatakan laisal birra antualu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Bukanlah kebajikan itu bahawa kamu hadapkan mukamu ke arah timur dan barat. Jadi menunjukkan bahawa bahasa itu adalah bahasa yang menyeluruh. Bukan sekadar kebajikan itu sekadar solat. Solat itu kebajikan. Tak. Bahkan ia mencakupi keseluruhannya. Itu yang dikatakan di dalam tafsir. Dikatakan birru itu adalah ismun jami, isim yang menyeluruh, dengan makna yang menyeluruh. Sama dengan alhamdu, segala pujian, itu juga dikatakan ismun jami, makna segenap pujian, keseluruhan pujian lillah, bagi Allah. Itu kandungan-kandungan macam tu yang kadang perlu bertanya kalau kita tak faham. Baik, kita teruskan lagi hadis yang ke-86. Siapa nak baca? Wan Abi Hurairah. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه Baik.
Ya, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, qaribu wasaddidu. Ya, maknanya hampirkan atau usahakan bersikap lurus dan menetapi yang benar. Jadi artinya, ya, kita suruh, ya, mencari jalan supaya kita usahakan, ya, sikap kita benar, ya, atau lurus. Kemudian kita terus, ya, dengan ketetapan kelurusan itu. Diterangkan katanya, dan ketahuilah bahwasanya tidak ada seorang pun di antara kamu yang selamat daripada azab kerana perbuatannya. Jadi sahabat pun hairan, ditanya, wahai Rasulullah, engkau pun begitu ke? Nah, Rasul menjawab, iya, aku pun macam tu juga, ya. Tetapi katanya, ya Allah, ya, hanya Allah saja meliputi diriku dengan rahmat dan kurniaan-Nya. Jadi artinya, seseorang itu, ya, sebenarnya tidak boleh lari, ya, daripada azab Allah. Ya, sudah tentu banyak, ya, kesilapan dan kesalahan, ya, yang tidak boleh dinafikan. Sedangkan Rasul, dia pun mengatakan begitu. Jadi artinya, seseorang itu terlepas daripada azab Allah, ya, satu kerana rahmat Allah, kasih sayang Allah, kerana seseorang itu telah istiqomah, ya. Yang dua, dengan kurniaan Allah, ya. Jadi dengan rahmat dan kurniaan Allah inilah seseorang itu sebenarnya terlepas daripada azab. Contohnya, ia telah berpegang teguh dengan Islam dan dia, ya, melakukan apa yang terdaya olehnya ia lakukan di antara kewajipan-kewajipan atau yang difardukan, dilakukan, ya. Kemudian di antara, ya, kefarduan atau yang difardukan dilakukan, ya, dia juga tidak kurang melakukan kesilapan. Jadi kerana istiqomahnya dia dengan Islam, ya, sehingga mati dalam keadaan Islam, ya, maka, ya, rahmat Allah Ta'ala menyebelahinya. Maka kurniaan Allah itu Allah telah balas dengan, ya, balasan surga dan terjauh daripada azab neraka. Nah, sebab itu, ya, jangan kita kata bahawa kita ini maksum. Ya, kita, ya, orang kebanyakan, bukan kalangan para rasul, ya, tak ada yang maksum. Baik dia bergelar sebagai, ya, ulama besar sekalipun, ataupun sebagai, ya, wali, digelar oleh orang sebagai wali sekalipun, tak ada maksum semena rasul-rasul Allah. Nah, itu kena tahu. Mereka juga tidak kurang, ya, daripada melakukan kesalahan-kesalahan. Tapi, ya, kerana istiqomahnya, ya, dengan iman dan Islam tadi, maka dia, ya, dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga dengan rahmatnya. Rahmat itu adalah kasih sayang Allah, ya. Kerana istiqomahnya hambanya tadi, ya, dan tidak mempersekutukannya, ya, itu yang, ya, dimasukkan ke dalam rahmatnya, yaitu surga. Baik, ya, tengok lafaz muqarrabatu artinya bersikap pertengahan. Muqarrabah, tidak berlebihan dan tidak sebaliknya sadadu. Ya, sadadu, as-sadadu itu artinya istiqomah dan menetapi yang benar. Ada satu lagi, wa yataghammadani, artinya meliputiku dan menaungiku, ya. Baik, ya, sedikit pahaman. Tengok hadis tu, qaribu, ya, di sini ialah fi'il amar daripada 4 huruf. Ya, kalau kita nak kenal dia madi, ya, kita naikkan atas saja, baris yang tengah tu, qarabu.
Ya, fa'ala. Ya, qoroba. Nah, macam tu. Nah, kita ambil qaf, alif, roba, bariskan atas. Qoroba. Kat sini kan bunyi qoribu. Dan bila bunyi qoribu tu sebab jamak. Ya, kalau mufrad qorib. Nah, ya. Ini bab huruf senang. Kalau nak jadikan fi'il amar, dia akan berbaris atas. Qorib. Kalau nak jadikan fi'il madi, naikkan atas. Qoro ba kalau seorang. Qoro bu, ini ramai. Ya. Nah, itu mudahnya kalau faham yang empat huruf. Ya. Tengok saddidu, ya. Saddidu di situ, ya. Saddidu ni juga fi'il amar. Ya, kalau kita nak jadikan fi'il madi, naikkan atas saja. Saddadu. Saddada kalau seorang. Kalau ramai saddadu. Saddadu. Itu madi. Jadi amarnya, ya, matikan ke bawah. Saddid. Saddada, saddid. Ini juga, ya, fi'il, ya, berapa huruf tu? Sin, dal, dal. 2 kali tu. Sin, dal, dal, dal. 3 dal tu. Ya. 3 dalnya. Jadinya, ya, bunyinya saddada, fa'ala. Ya. Kalau kita jumpa depannya i'lamu, itu bukan 4 huruf, tapi itu 3 huruf. I'lam. Sebab 4 huruf mula dengan baris atas. Fi'il amar atau fi'il madi mula atas. Contoh kita nak buat 4 huruf. A'lama. Ya, tapi di sini bukan 4 huruf. I'lamu. Kalau 4 huruf dia bunyi atas. A'lim. A'lama, a'lim. Macam tu. Ya. Nah, dalam segi nahwu, ya. Segi apa? Sorof. Itu macam tu, ya. I'lam. Madinya ni 3 huruf. Alimah. Baik, ya. Hadis yang kita baca lagi bawahnya. Para ulama menerangkan istiqomah berarti teguh dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala. Kata istiqomah termasuk bentuk jawami'ul kalim, iaitu lafaz singkat yang bermakna luas. Ya. Kadang disebut ismun jami'. Ya, nama yang menyeluruh. Macam tu. Di sini disebut, ya, jawami'ul kalim. Ya, pun sama juga. Ya. Katanya singkat tapi dia menyeluruh. Ya. Baik, kandungan hadis boleh baca. Kurnia. Ya, satu saya nak terangkan. Kita punya amal ni sedikit. Ya. Amal kita ni sedikit sangat. Jadi kurnia dan rahmat Allah itu mengatasi daripada perbuatan-perbuatan hamba-Nya. Ya. Umur kita, ya, dengan, ya, balasan surga yang Allah janjikan, ya, tidak ternilai, dan kita juga tidak akan, ya, dapat membelinya. Kalau seandainya boleh dibeli, kita juga tak dapat membelinya dengan amal, ya, yang kita kerjakan sepanjang hidup kita. Ya. Jadi kenapa masuk surga? Ya, dengan amal yang sedikit, ya, dengan umur yang pendek, amalnya sedikit. Ya, sebabnya, ya, adalah kurnia dan rahmat Allah mengatasi, ya, daripada amal perbuatan hamba-hambanya. Itu ya sebab hamba-hamba Allah, ya, masuk surga. Ya, padahal, ya, tak layak pun, ya, kita ni nak masuk surga dengan amal kita. Tapi itulah kerana istiqomah, ya, rahmat dan, ya, kurnia Allah telah mengatasi, ya, amal hamba-hambanya. Lagi bimbingan
Ya, macam itulah. Ya, kalau kita nak tahu tentang kebaikan atau nak memperoleh kebaikan, iaitu kita kena istiqamah dengan syariat Allah. Artinya, apa yang disyariatkan, kita jangan berlebih-lebihan. Contohnya, kadang banyak perkara akhir zaman ni kita telah beramal berlebih-lebih, sedangkan itu tidak disyariatkan. Kita suka buat lebih-lebih. Dan begitu juga kita jangan meremehkan pula perkara yang sudah diwajibkan atau ditetapkan. Jangan diremehkan pula. Macam contohnya misal kata solat tarawih. Contohlah solat tarawih. Kalau ikutkan asal solat tarawih ini, tidak diselangi dengan selawat-selawat, tidak diselangi dengan kuliah-kuliah. Jadikan solat tarawih itu lebih lama dan membosankan kepada orang yang mau solat tarawih. Jadi ini yang dikatakan kita sudah berlebih-lebihan. Akhirnya Islam tu yang mudah asalnya dah jadi sukar, jadi berat. Kadang selawat, zikir yang tidak menepati syariat dibaca secara berlebih-lebihan sehingga membosankan dan memenatkan. Maka itulah yang dikatakan di sini. Kita ingin nak mendapatkan kebaikan, tapi kita dalam pegangan kita tidak mengikut syariat yang diajarkan oleh Rasul. Apa dia? Yang mana? Ya, itu bukan pandangan, itu memang fakta lah. Fakta, Boleh, tapi selepas eloklah. Jangan dipotong tengah-tengah. Mana dah habis kita punya tanggungjawab, kita dah tunaikan tanggungjawab dah habis. Lepas tu nak kuliah lah, ataupun nak tazkirah lah. Jadi di antara mereka yang ada urusan, boleh dia cepat keluar lah. Yang ada urusan, yang tak ada urusan dia tunggulah. Macam tu. Tapi kalau mana tu macam tu. Tapi terkadang dia tengah-tengah dah potong. Jadi orang ni dah serba salah. Nak keluar dah serba salah. Okey, sama. Okey, teruskan. Siapa lagi? Dalam hal yang sebegini kadang kita tertipu. Tertipu oleh amal perbuatan kita. Sebab apa? Kadang kita tidak rasa takut. Takut macam mana? Takut
amal kita diterima ke tidak. Ya, kita tak pernah rasa takut dan kita ujub, ya, mana kagum, ya, dengan kita punya amal kita. Ini, ya, yang boleh membinasakan kita. Artinya, ya, kita beramal tapi kita tidak dapat pahala di sisi Allah Taala. Ya, jadi dalam beramal ini kita juga, ya, ada sifat rasa takut. Takut seandainya amal kita tidak diterima Allah Taala. Kalau seandainya amal itu memang disunahkan oleh Rasul, tentulah kita yakin. Ya, tapi kalau, ya, amal tu, ya, hanya, ya, kita ikut-ikutan, ya, di situ kita pula, ya, rajin beramal. Itu yang dikatakan di sini, kita tertipu oleh amal perbuatan kita. Ya. Okey, contohnya, ya, seperti, ya, orang suka melakukan solat isyraq. Ya, solat isyraq. Isyraq ni maknanya ialah terbit matahari. Ya, terkadang orang-orang yang kita rasakan, ya, mereka sebagai pemimpin pun kadang mengesyorkan supaya kita solat isyraq. Ya. Tahu tak bahawa, ya, ada waktu yang diharamkan kita solat, iaitu setelah terbit matahari sampailah kepada waktu duha. Waktu duha baru adanya solat duha. Itu yang sahih. Tapi, ya, solat isyraq ini ialah solat, ya, ketika matahari terbit. Ya, artinya waktu itu adalah waktu yang Nabi haramkan. Ya, jadi kita, ya, tak perlu, ya, melakukan solat ini kita rasa bagus, kita banyak beramal, ya, tapi kita sudah, ya, tertipu oleh amal kita dan nak dapat pahala jadi dapat dosa. Jadi apa salahnya kalau kita ambil yang betul-betul sahih, iaitu buat waktu duha. Contohnya waktu duha pukul 9 sampailah pukul 11.30. Lakukanlah, apa salahnya waktu itu. Ya. Waktu-waktu yang diharamkan matahari tegak, matahari terbit, ya, matahari betul-betul terbenam, nak terbenam tu, ya, itu waktu-waktu haram. Jadi, ya, apa kita nak lakukan waktu-waktu itu, ya. Jadi, ya, kalau main ikut-ikut memanglah, seronok kita beramal, banyak kita beramal, kagum kita dengan amal kita, tapi banyak tak, ya, mengikut syariat yang sahih. Ini yang membinasakan, ya, diri sendiri. Ya. Penat beramal tapi tak ada pahala. Itu yang merosakkan kita. Lagi, amal perbuatan. Ya, itu dikatakan, ya, kadang-kadang orang banyak beramal, tapi hakikatnya banyak riak, banyak menunjuk-nunjuk. Ya, kononnya dia dah orang yang, ya, dekat dengan Nabi, hari-hari berselawat dengan Nabi, ya, dengan nyanyian sana, nyanyian selawat sana, nyanyian selawat sini. Kononnya adalah orang yang paling dekat kepada Rasul. Ya. Hakikatnya, ya, riak. Ya, apa artinya? Artinya, adakah amal itu boleh memasukkan diri ke syurga? Walaupun hari-hari menyanyikan, ya, selawat buat Rasul. Rasul tak perlu nyanyian. Rasul hanya suruh kita berselawat, bukan suruh menyanyi. Ya. Jadi, ya, adakah itu akan memasukkan kita ke syurga? Jadi, dalam, ya, segi lain pula, syurga ini ada punya tingkatan. Ya. Sebab itu Allah kata, dalam Quran ada dijatuhkan Jannatul Firdaus, Jannatul Na'im, Jannatul Adnin, Jannatul Ma'wa. Ya. Jadi tingkatan-tingkatan itu ialah bergantung kepada amal. Ya.
Tak semua orang akan dapat memiliki Jannatul Firdaus. Jadi jannah-jannah yang lain juga adalah untuk tingkatan-tingkatan yang lain, bergantung kepada amal. Tapi adakah kita tak boleh minta surga Firdaus? Boleh. Sebab Nabi sendiri pun suruh kita minta. Kata Nabi, kalau kamu nak minta surga, mintalah surga Firdaus. Kenapa Nabi suruh kita minta? Kita umat Muhammad ni tak layak nak masuk surga Firdaus. Sebab surga Firdaus ni kalangan dalam kalangan orang yang mati syahid. Kalangan siddiqin. Kalangan siddiqin orang yang sangat benar. Kalangan nabiin, para nabi. Itu semua adalah golongan-golongan yang akan menduduki Jannatul Firdaus. Tapi kenapa Nabi menyuruh umatnya, kalau kamu nak minta, mintalah surga Firdaus. Pernah tak terfikir oleh kita berdoa, ya Allah, masukkanlah aku ke surga Firdaus. Aku memang tak layak untuk masuk ke surga Firdaus, tapi aku ingin untuk memasuki surga Firdaus. Tak ada salahnya kita minta kepada Allah Ta'ala. Sebab Nabi menyuruh demikian. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannatal firdaus. Apa salahnya kalau kita sendiri doa-doa macam tu? Tambah saja. Sungguh kami mohon kepadamu ya Allah, masuk ke surga Firdaus. Tak ada salah. Ya Allah, masukkanlah aku ke surga Firdaus ni. Minta. Sebabnya apa? Surga ni dikatakan arduhas samawati wal ard. Seluas langit-langit dan bumi. Luas bumi surga ni. Sedangkan penghuninya tak ramai. Surga luas, tapi penghuninya tak ramai. Yang ramai mana? Yang bersesat dalam neraka. Itulah yang ramai. Yang dalam surga tak ramai. Itu dikatakan Nabi mengatakan, kalau mintalah surga Firdaus. Tujuannya Nabi suruh demikian, tahu tak? Dan di akhirat besok, setelah mereka semua dah dimasukkan kepada surganya masing-masing, ikut tingkatan, dah dimasukkan semua, kemudian akan tengok catatan. Malaikat akan tengok catatan. Siapa yang minta masuk ke surga Firdaus, ditengok, dicatat. Contohnya seorang itu masuk ke Jannatul Naim. Kemudian malaikat tengok catatan, dia dulu di dunia pernah minta untuk masuk surga Firdaus. Jadi dalam Jannatul Naim tadi, maka dia dinaikkan tingkatan surganya, iaitu ke Firdaus. Sebab apa? Sebab dia minta. Jadi sudah tentu diutamakan yang minta. Kalau yang tak minta tu memang dia nak mana-mana pun. Jadi yang minta itu diutamakan. Jadi siapa dapat surga Firdaus itu surga yang tak nak lagi lah pandang surga lain. Macam itulah bahasa dia. Tak akan pandang lagi surga lain. Sebab itulah surga yang paling tinggi tingkatan, paling besar nikmatnya, iaitu surga Firdaus. Jadi itu dikatakan, memang kita akan masuk berdasarkan kepada tingkatan. Tapi mintalah. Walaupun tingkatan kita rendah dalam surga, rendah contohnya, insya-Allah dengan doa yang kita pernah minta tadi, Allah perkenankan. Tak dapat di sini, kita minta dulu kat sini, minta di akhirat, dah tak diterima lagi. Kita minta di sini. Jadi permintaan itu telah dicatatkan oleh malaikat. Jadi yang mintalah akan dapat.
Nah, itu sebab itu Nabi kalau nak minta surga, mintalah surga Firdaus. Ya. Maka habis bab yang ke-8 ya. Sekarang kita masuk bab yang ke-9 ya. Bab ke-9 ni. Bertafakur terhadap kebesaran makhluk Allah SWT, kefanaan dunia, fana ya. Kefanaan dunia, berbagai hal menakutkan di akhirat, dan semua urusan terkait keduanya, serta pengendalian, pembinaan dan pengarahan diri untuk beristiqomah. Panjang tajuknya ya. Baik ya, siapa nak baca silakan. Ya, baik ya. Tafakur ya, selalu digunakan orang tafakur depan tugu, tafakur depan berhala ya. Orang-orang kita juga kadang terikut-ikut ya. Bila hari perayaan agama yang bukan Islam, dia pun ikut ya. Di situ ada satu majlis bertafakur ya. Jadi kita pun ikutlah bertafakur. Jadi ya, sanggup kita kadang hal itu kita menggadaikan akidah kita. Sekelip mata akidah kita akan rosak binasa. Ya. Kita tak tahu hal itu syirik dan mempersekutukan Allah. Kenapa kita jebakkan diri kita ke situ? Jadi tafakur yang dikendaki di sini, kita tafakur ya, dengan kebesaran Allah Ta'ala ya. Allah jadikan langit, jadikan bumi, dan kita perlu sedar bahawa ya, orang yang hidup tak ada pun kekal, semua akan mati ya. Dan kita juga generasi yang akan menuju mati, nanti generasi baru akan hidup ya. Dan begitulah seterusnya. Jadi bila kita ya, bertafakur demikian ya, maka dia akan membawa kepada satu ya, dalam jiwa kita ya, sesuatu apa ya, keinsafan, yang mana ya, di situ baru kita dapat ya, mengenal kebaikan dan keburukan di kemudian hari, apa yang kita akan terima di akhirat. Sebab itu ya, terkadang sesekali ya, kita perlu bertafakur atau mengingatkan kebesaran ya, Allah SWT ya. Macam tersebut dalam surah apa? Surah Al-Imran ya. Bertafakur, disebut tafakur ya. Tafakur tahu tak mana tafakur? Jadi tafakar, fikir ya. Daripada makna fikir ya, kita memikirkan kebesaran Allah Ta'ala, jadinya alam ini ya. Tapi kena ingat ya, alam ini dah dinyatakan daripada awal lagi bukan alam yang kekal, alam yang fana. Kalau ya, alam ni tak pergi dulu, kitalah yang pergi. Itu maknanya ya. Okey, Ustaz nak tanya. Bermakna yang selama kita ada
Ya maknanya ya yang dimasukkan dalam tafakur ini kalau hal-hal yang berkaitan syirik, itu makna haram lah. Ya. Kalau yang tidak ada kena-mengena dengan hal syirik, ya, itu tafakur yang dikendaki. Contohnya, ya, kita tafakur mengingatkan kematian. Yang kita sendiri juga akan kembali seperti kawan kita. Kita bertafakurlah. Tafakur itu kita menginsafi diri kita. Ya, bahawa kita akan juga kembali seperti kawan kita atau teman kita. Itu tak. Ya. Ini ya, kita tafakur kepada yang membawa syirik, ya, seperti ya di depan berhala, ya, kita tafakur. Ya, ingat tak zaman dulu, ya, tiap-tiap hari kebangsaan, ya, banyaklah orang-orang besar akan tafakur. Di mana? Ya, di tubuh. Ya. Bila ya, habisnya hal itu atau berakhirnya hal itu. Kalau tak ada yang mencegah, ya, semua dah buat syirik dah. Ya. Termasuklah kadang orang yang alim pun dah kena cucuk hidung. Tak boleh nak buat apa. Ikut juga. Ya. Kenapa perlu tafakur kepada ya, batu? Ya. Itu. Ini pasal kita terikut-ikut dengan budaya, bukan Islam. Ya, itu kita terikut. Lagi? Ibnu Qayyim menerangkan tafakur terhadap berbagai makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu tak payah sebut apa. Kitab saya sebut apa. Itu maknanya ya, bertafakur ya, dengan ciptaan Allah Ta'ala. Baik, terkadang ya kalau orang yang rajin berjalan ya, melihat keindahan alam ya Allah SWT, ya, pada masa itu dia akan rasa kagum. Ya, kagum dengan ciptaan Allah Ta'ala dan mengatakan subhanallah. Ya. Disitulah ya, terlintas dalam hati kita ya, betapa besarnya Allah, betapa agungnya Allah. Ya, terkadang kita ya, tak pernah melihat macam mana yang ya, bila berjalan tadi kita dapat melihat sesuatu yang lebih indah daripada apa yang kita lihat di tempat kita. Di situ juga kita mengkagumi ciptaan Allah. Itu tidak ada salah. Itu yang terbaik. Ya. Itu namanya istiqomah dalam membesarkan Allah. Lagi dalam Al-Quran diterangkan Allah berfirman, Innama rahmatu ya. Ini ya, ayat yang menerangkan tentang fikir, tatafakkaru. Kamu fikirkan. Ya, aku nasihatkan kamu. Di sini ialah Nabi. Ya, Nabi sendiri menasihatkan satu ya, kata Nabi. Ya, supaya kamu istiqomah. Ya, kamu akan menghadap Allah Ta'ala. Takumu itu daripada perkataan koma, berdiri. Ya, kamu akan berdiri depan Allah. Masna, berdua, ataupun furoda, ataupun seorang-seorang. Suma tatafakaru. Kemudian kamu fikirkanlah, Muhammad tu, ya, adakah gila masa itu? Yang kau kata dulu di dunia, kata Muhammad itu gila.
Kamu pikirkanlah. Ya. Nanti kamu akan menghadap Allah berdua ataupun seorang-seorang. Kemudian pikirkanlah. Itu mereka tuduh Muhammad ni dah gila. Tak apa, tuduhlah gila. Nanti kamu fikirlah sendiri. Siapa yang gila? Macam tu. Ya? Bukan kita datang sekali grup, satu grup, tak ada. Seorang-seorang. Ya? Kadang berdua. Ya? Itu berdua tu adalah sebabnya kenapa berdua. Ya? Lagi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Rasulnya Muhammad SAW, katakanlah kepada orang kafir yang beriman terhadap kebenaran, menolak kebenaranmu kesukuan. Jadi fikirkanlah. Ya, Muhammad tu kalau dibandingkan dengan Abu Lahab, dan lain-lain, kau fikirkanlah, adakah Muhammad itu gila? Ya, kalau gila, orang tak sioman lain. Muhammad itu sioman. Bukan orang gila. Ya. Jadi kita kena jangan fanatik dengan kesukuan kita. Kita pun benci Muhammad dan kita tuduh Muhammad itu gila. Kalau orang Yahudi dia tak mau beriman dengan Nabi SAW sebab ni Muhammad itu Quraisy, bukan Yahudi. Maknanya dia fanatik dengan suku Yahudinya. Macam itulah bahasa dia. Lalu sebahagian siang bolong tu apa? Siang bolong tu apa? Terang benderang lah kan? Lagi akan kabar gembira dan yang hadir dia yang penting. Jika kalian tidak cukup ya. Cukup dulu. Baik ya. Jadi orang-orang kafir Quraisy dia menuduh Nabi Muhammad tu katanya penyair. Dia baca syair je, apa nak heran dengan syair tu. Kata orang Quraisy. Ada yang mengatakan Muhammad tu dah tak betul, dah tak gila dah. Dah tak ikut lagi adat istiadat kita lagi dah. Dia dah gila dah dengan jalan dia. Dia tuduh macam tu. Tidak akan mereka fikirkan antara orang gila dan orang yang benar. Jadi kita kena fikirkan seseorang ada penyakit gila dengan seseorang yang benar-benar dia sioman. Orang gila ni dia tak akan dapat mengendalikan kehidupan sendiri. Itu dikatakan gila. Jadi ingatkanlah bahawa Muhammad itu adalah Rasul atau utusan Allah SWT yang sebenarnya.
kedatangannya seperti diibaratkan sebagai bulan yang mengambang atau matahari yang bersinar. Itu perumpamaan, ya. Macam dalam marhaban tola al badru alaina, telah terbit bulan purnama ke atas kami. Itu yang dimaksudkan ialah Nabi SAW. Ya, kedatangan Nabi diibaratkan sebagai bulan purnama yang menerangi kegelapan. Kan malam tu gelap, ya, tetapi dengan adanya bulan tadi, ya, satu penerangan yang menerangi, ya. Ya, anta syamsun anta badrun. Wah, dipuji lagi dalam marhaban tu. Engkaulah matahari, engkaulah bulan, ya. Itu hanya sebagai satu perumpamaan yang kedatangan Nabi itu ibarat sinar matahari, ibarat sinar bulan yang menerangi alam ini yang dalam keadaan gelap gulita. Tengok ayat yang di bawah ni, ya. Firman Allah SWT, inna fi khalqis samawati wal ardi, sesungguhnya, atau kita kata bahawasanya, pada ciptaan langit-langit dan bumi, wahtilafil lail, dan pertukaran malam, wan nahar, dan siang, la ayati li ulil albab, sungguh jadi tanda-tanda bagi orang-orang yang mempunyai daya pemikiran. Tak payah jauh-jauh, ya, pandang langit, pandang bumi, pandang pertukaran, ada malam, ada siang. Ya, itu dah cukup. Kalau orang yang punya daya pemikiran tajam, ya, dia akan mengakui sudah tentu ada yang maha pencipta, maha pengatur yang agung. Itu dah cukup. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, yaitu orang-orang yang mereka ingat akan Allah keadaan qiyaman, berdiri, wa qu'udan, dan duduk, wa ala junubihim, dan atas pembaringan mereka. Di sini juga ditafsirkan sebagai orang yang solat. Orang yang solat ini, ya, solat berdiri. Tak boleh berdiri, dia duduk. Tak boleh duduk, dia berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, dan mereka memikirkan pada ciptaan langit-langit dan bumi. Ya. Sama ada keadaan dia berdiri atau duduk atau berbaring, dia memikirkan kejadian atau ciptaan, ya, langit dan bumi ini. Sambil berdoa pun, Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, Engkau tidak ciptakan ini semua batila, sia-sia. Subhanaka, maha sucilah Engkau, ya. Rabbana ma khalaqta hadza batila, ya. Doa tu menerangkan, wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau ciptakan ini sia-sia. Jadi dipahamkan bahawa ciptaan Allah Ta'ala tak ada satu yang sia-sia. Pada pandangan kita, kadang, ya, kenapalah Allah jadikan lalat? Kenapalah Allah nak jadikan nyamuk? Kan? Bagi kita macam sia-sia saja, kan? Jadi sebenarnya apa yang diciptakan Allah tu bagi orang yang beriman, dia katakan Rabbana ma khalaqta hadza batila, wahai Tuhan kami, Engkau ciptakan ini tidak ada yang sia-sia, ya. Allah jadikan lalat contohnya, ya, di situ baru kita tahu, ya, adanya benda busuk atau tidak kerana dikerumun di lalat, ya, baru kita tahu ada benda busuk kat situ contohnya. Ya, kalau tak ada lalat kita tak tahu, ya. Jadi dengan adanya lalat baru kita tahu, ya. Jumpa mayat kadang kerana ada lalat, ditolong dia lalat, ya. Lalat bagi tahu ada mayat kat sini, jadi kerumun dia lalat, ya, dalam. Begitu juga dengan, ya, nyamuk. Kadang kita rasa sia-sia nyamuk diciptakan buat penyakit dan sebagainya, ya. Tetapi, ya, bagi orang yang, ya, beriman, ya, dia katakan tidak sia-sia, ada hikmah dia. Ya, punca nyamuk inilah, ya, adanya hospital. Punca nyamuk inilah terbitnya, lahirnya doktor-doktor, lahirnya ubat-ubat, lahirnya, ya, industri-industri pengeluar dan pencegah nyamuk, dan ramai orang dapat kerja pasal nyamuk, ya. Kalau nyamuk tak ada langsung,
berapa ramai penganggur kat Malaysia ni, pasal nyamuk tak ada dah. Jadi berapa ramai yang mati kerana nyamuk dan berapa ramai yang hidup kerana nyamuk. Jadi soalannya atau jawapannya, sudah tentu ramai lagi orang hidup bergantung pada nyamuk, dan yang mati kerana nyamuk itu boleh dihitung. Hanya sebagai sebab musabab. Di situlah doa, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Itu ya maknanya. Baik, sampai situ dulu ya untuk hari ini kita punya kuliah. Insyaallah bersama lagi akan datang. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah merahmati dan memberkati kuliah kita hari ini insyaallah. Sadaqallahul azim.